Wa bọ khian. Ọna gho gie. Oyin we must suppose don dey this time. This year, nobody was so worried, but an important thing to you. And meanwhile, when I mean the house help. So I want you guys to meet her. Yes, now. Only your number one. You know, have you the sweet here, look at the two one. You are very accessible. Mọsẹyuwa. Mọsẹyuwa. Lare. Esther. Oh yeah. Esther. Igho ne ọ do miẹn avbe ọse mwẹ, iran miẹn na vbe rẹn wẹ. Ẹ wa miẹn egbe vbe ore, wa miẹn na vbe rẹn egbe. Ọna sister wa. Esther. Ọna sister Jessica. Esther. Iran wa wo sẹ. Iran wo sẹ, abi? Ọni wa tie wẹ ba wẹ, iran miẹn na miẹn o. Ya continue ni o. Esther. Honestly, eh? Honestly, she's so hardworking. Wow. Ọni wẹ gualọ. Wẹ a lu ẹre wẹ. Ẹ i miẹn ọkpa ne ọ gha gie ọmwa ta wẹ no. Wow. She's so respectful. So, babe, greeting wẹ ya to wa te. Ẹ wẹ, baby, ọkpa i wa ru emwi with us. Wa. I wa, I mẹ take one na wẹ one day wẹ, I ya wẹ na na wa ma rẹn, you know, every of my step, ti gi wa rẹn. So some days ago, the phone ke kpa, ọ na send igho mẹ. So he gave me money. Ọ wẹ ne I ya rhie ọkhan na ye school. So my husband sent about 600,000. Wow. Wẹ ne I ya rhie ye school. So I've been thinking, I ya rhie igho na mẹ. Wẹ, ọni nọ ye. Wẹ a vbe ibiẹka na, a ya rhie ye good school nẹ ban, ọ do a measure up with avbe ivbi ọmọ efe. I ma vbe the outcome. So, ẹnu sẹ na ta ẹre, mẹ de rhie ye government school, or ne wẹ ya wẹ iwinna, or ne rhie ye lower private school. So, ọ na ya mwẹ vbe tie uwa. I vbe seek advice from you guys. Now, let me advise you. Uwẹ a wẹ wẹ rhie 600,000. Yes. A school run na rhie. Better school, private. Nọ khuwa nọ wa de sin, iran na wa teach sin. Maybe iran ti miẹn like 200 or 150 in a year. Yes. Okay, well, that's too much now. You understand? What too much? Me, I advise you rhie ye government school. At least, I only cheap now, 50,000 naira. Yeah, you know, only a year. Yeah, everything. At least 50,000 wa government school wa man. The price I know that's true. It's on your eyesight now. Ẹmwẹ wẹ ta dan. Ẹmwẹ wẹ ta na. A rhie 600 nẹ, ne ọ ya rhie ọmọ ye school. Ẹ nọ gba de better school ne ọ rhie yi. A government school, a better school. Government school. Ẹ ma ṣe ba ni. Egbe wa wọ mẹ, ẹ ma wa ve. The school na wa wẹ rhie yi. I know, I know, but I ma know to measure. There's no but. There's no but. A wa wọ kere igho ni nọ dẹghe government school. Ah, ah. Ọ wa ma tell me, maybe, oh, where government school dey expensive, you understand? Okay. But now we understand that government school is 50,000. At least, you know, the money will be safe, you know? 50,000 in one month. Mẹ ma ru vbe avbe agbọn mwẹ nana. Mẹ ọghe ne imẹ ta wẹ avbe a ta. Ah, ẹ ti wa deba wẹ vbe ya now. Different now. Ẹ, okire bọ ni sẹ yọ la o. Ẹ, ọ na enu ọ ma count me out. Yeah, you go better private. We are in better school, private school. Okay. Igho ne ọ ka da fun wẹ rhie ne ọkpọlọ 600K. Okay, okay, okay. Jessica, but when I, Oh, no, it's okay, it's okay. Ọmọ na ti vbe si ẹzọ ni ma, you know. Iran wa bọ wan dẹ ọ ya ye. Emwi ne ọ rrọọ na ẹkhọ ẹ, ọ wan ni o. So, ọ ma miẹn wẹ maybe ne Jessica wa tama mwẹ na wẹ ne I ya vbe government school. I na ya rhie yọ vbe akhọ, ọ ma miẹn wẹ emwi ne Jessica tama mwẹ na. It's possible what From your heart, yes. You know, and I know what you can. Maybe ahwẹ. I na vbe reason ẹ wẹ vbene uwẹ tama wẹ private school ni. Ọ ma kere wa miẹn wẹ, emwi ne u ta wa lele. It's possible where, you know, maybe I may be having it in mind. So, ma sẹ ne ọ si ẹzọ rre. Okay. Mẹ ọ wẹ sẹ vberriọ ni, emwi ne ọ rrọọ ni ọ ni. Yes, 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 yes. Government school, emwi ne ọ rrọọ ni ọ. Government school wa ma. But igho na, igho ne uwa yọ fo. Huh? Ukpa ma vbe. You're too greedy. Ni sẹ vberriọ ni. So, okay, greedy, I don't greedy, but any ye school, any ye mi rọpa. Ọ wẹ ni ye government school. Ọ wẹ ya, okay, wa. Ẹ, igho ko wẹrẹ. Yes. I ma tell you now. Ekpakpa ne ka vbe egbe wa, wa mi wa ni ma ya rhie ẹre. Ọ ye sẹ. Imagine. That's the one reason we ya mu girl na pẹpẹpẹ vbọ. Ovbi eso a miẹn uwa, mẹ ne life iran ye. Mẹ nọ ye ẹtẹ mwẹ ne uwa khian odọ. Ọmọ, ọmọ, it's okay, it's okay, it's okay. It's okay. Me only give up with my own problem, okay? Smile now. No, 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 smile, odọ. Where is he? I don't know. Government school, like military. How you be soldier? Abeg, smile. Solve my problem, no be your own. I just want to talk and come out small. But at least, yeah. You got it, John, where? Èmi yẹ kò fẹ́ lọ wà tá ìwà. So, it's not left for me, mo hin ni awo. Abi? Okay, girls, enough of me. We are the ekpo ni my lad. Better, ẹ ma wẹ gbọn. Lala ya, mu ke vbe odọ. Jessica, wọ ma na gbọn sha. Mi a, mẹ ma understand. Ẹ ya bọkọ ige na ko na, ẹ ya maltreat house girl ni. Ọ wẹ fua gbe. Ọni ma ye government school maltreat ni here. Wọ yan nene wo. Mẹ gho gha wẹ no, wẹ a wẹ no sọ ni, wẹ kuri ẹjo ye ya ma wẹ. 600,000 tana. But you take 1,000 naira. Ẹ ghi fo dẹ. Ẹ sẹ. Ẹ ghi fo dẹ. Sonia. Ah, ah. So, government school is the best. Ẹ ya advice ẹ wrong. Ne ya maltreat girl. Ẹ government school, ẹ school nọ. It's the best. Ima wẹ school. At least, adafọn ẹ do nọ kpọlọ nẹ. Private school, adafọn ẹ. No, government. Ẹ ya take private. Mẹ ma ọni mi a private. Mẹ ma like private. Ah, government school. Ẹ Sonia. Whatever. Ah. Sister Radiant. First, I tell you, I'm going to go. First, you got to go. Okay. First, na wẹ ya do mu wẹ. Brother tama mwẹ wẹ wa rhie mwẹ ye school. So, ke do a de brother ye akpa nia. Ma ro wẹ ba lu vbe wa, ma ye je school ke do a de. So, ena wẹ ya do nọ wẹ de ni ma hian. Ẹmwata. Aye, sister. No, na de ma rhie nene school. Oh, I don't get it. Uwẹ ye tama mẹ emwi ne I khian wa, ọtẹn wẹ ye question mwẹ. Ẹ o, sister, wẹ vbe erha mwẹ call vbe ẹdẹ, tama erha mwẹ ma ye suẹn school nẹ. And mẹ ye suẹn, so, iye te vbe aro wa vbe nana na. And brother wẹ irẹn ghi ho nuẹn nẹ, ne u ya rhie mwẹ aro. I see. Yeah. Eba mẹ bẹghe ẹre. Okay, oh, no, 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 shut up your mouth. Uwa, ọ ye na miẹn wẹ ne I na lele wẹ ko kakabọ. Ne I na lele wẹ, shut up, I'm talking. I gha guan ghẹ guan. Okay? I bẹghe ne wẹ ikun ne ima kun na, ọ bun gbe nẹ. Eh? I've been so lenient to you. Ọnii usi na miẹn wẹ, u do tota eke ne I ye, u gha nọ ota. Okay, you are not telling me what to do in my house, how to run my home. Sister, mẹ te ka. Ẹ tún ní guan, I tama wẹ I gha guan, ghẹ guan. Okay? Ẹhẹn. Then emwi ne u khian sunu na, eh? Ọ ye wẹ obọ ne I rhie ye vbe otọ, ọ bun gbe nẹ. From today henceforth, I khian restrict wẹ in so many things. Ghe owa na nọ khian do avbe emwi ne u sẹtin ru. De emwi ne u sẹtin ru. Mẹ okhuo owa. Ọkhọ ne ọdafẹn mwẹ do bẹbẹ igho mẹ wẹ ne I ya rhie ruẹ ye school. Okay, wọ nọ ẹn. Ẹ, wọ ta ẹre, wọ tama kan wẹ khian so school. Iran wẹ iran rhie mwẹ yọ na. Iran ta ẹre abi mẹ tama ẹn wẹ, I ni rhie ruẹ ye school, na rhie the money mẹ. Ẹ ma nọ ta ẹre. U ma nọ ta ẹre. No, listen to yourself. Tama egbe. U ma nọ ta ẹre. Wẹ ne ọ ma rẹn ne ọ ta ẹre, ọ ghi ta ẹre na wẹ, e brother rhie, e brother wẹ nua. Sala ọna, ẹ ru tama brother na, brother, u tama wa rhie mwẹ ye school. No problem. Ẹ, ma mẹ wẹ gui, ma gui. Sis, wẹ khian master nẹ. Wẹ ghi tama mẹ emwi ne I miẹn aro vbe owa na. Sir, ọ ghe gbọ ni. U ye owa khẹ mwẹ. Uwan. I ya place wẹ, eh, where you belong. Oguọmwadia ne u khin ni, I want to take you as one. Sẹ mama ka gui. Ẹ o, ba gui, a miẹn egbe fo rre nẹ. Unu wa ya do, I no understand. Ọkpa mẹ tama wẹ na. Guy, ma, a i miẹn egbe fo nẹ, because akpa wẹ te gele ya do wẹ as a house help that you are, ohan mwẹ gu wẹ tun nọ mwẹ wẹ dede na ya sẹ school, e brother rhie ighe nẹ nẹ, dede na rhie mwẹ a rhie nẹ school. I know what to do. Ẹ o, ẹ sọ nọ hia gbu wẹ, problem rre evba nọ. I know what to do. You don't have to tell me, hear me out. Okay, my dear sister, wẹ de ghi ye ke wẹ. Ẹ ọ sẹ mẹ, nọ sẹ mẹ. Ẹ sister. Sister, wẹ hin. Awa, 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 wẹ sẹ mẹ nẹ. Ẹ sister, wẹ hin mẹ. Awa, wọ rhie ye ke mẹ. Sister, lao. Ẹ kò bọ ne ya mu owa na, ẹ. Sister, lao. Ise yi te wọ ma gbo he. Sister, ẹ gui. I gha tama wẹ ghi mu ki lebo. Sister, lao. I gha viọ my true colour ladian, ne ke na wọ ma ni. I na wẹ reason, I na wẹ ihe ti vbe aro wa vbe. Ọmọ reason. So, ọ wa ya mẹ vbe wẹ ne do tama, mẹ wa vbe take ẹvbo na na na. No, wẹ tama mi na. Kẹ do a de, I ba like ẹ, sister. Madam, Kpẹgbe na, khian, iye Osanobua na diguẹ na. Sala. Ma da kpa yọ da ọmọ ẹre, sister. Sala o, la, I vbe vbene do tama wẹ kẹkan, do ma vbe rhie mwẹ yọ, no problem, no problem, no problem. Madam Mose, mẹ vbe rinmwian wẹ, la wo sister, la wo. Okay, wẹ sẹ. Yẹghẹ mẹ sister, la wo sister, kọ. Sa yẹghẹ mẹ. Gẹrẹ tẹre, ma sister la o. Madam, ya khian, wa gbe mẹ a. Sister la o, la o. Ejele, a ghe mẹ. Ya gele ọhọ wa ga sẹ vbe ọ rre owa ọkpa ye otọ. Wo ghi tama mwẹ wẹẹ, ọdafẹn wẹ ne rhie wẹ, wo ghi remind mẹ, mẹ ma ghi ye rre, erha I tae. I na wẹ obọ ne I ya mu ovbi ọha na, I na wẹ, I open obọ nẹ egbe, a miẹn egbe fo rre nẹ. I ya tama ẹn wẹẹ, mẹ Okenobọ, ọmwa vbe ọmwa ni khin. Ma ta. My dear sister, ọbọ hia. Mo invite wẹ na wẹ ne ọ do miẹn wẹ. Wẹ ya ta wẹ ki, you know, so that wẹ ne ọ gualọ ẹghẹ, ne ọ wa ya miẹn ọdọ, ne ọ do miẹn wẹ. So, ẹ mu wẹ emwi ne ọ digba gbolo ra, emwi ne ọ wẹ gbegbe. Let me go straight to the point. There's this girl ne ọ rre owa, na miẹn wẹ emwi, you know, wẹ na ghe house help mwẹ. So, but I ma họn na miẹn wẹ, wa wọn na fo na, at the end of the day, ọ wa viọ obọ kua khara, ọ rre owa. So, I na do reason, since for a very long time now, we good tomatoes. You know, we have good customers. So, I'm a good customer, so, you know, so you are doing now, you know, do learn the trade. Because the ma believe wẹ wa mwẹ trade ọkpa ne ọ wa la vbe na, wẹ ke ọkpa ne ọ wa la vbe na, ne ọ ma ka wẹ. Ẹmwẹ ne ọ kherhe sẹ, so, I na wẹ ne I mu ẹre ne ima wẹ, te ọ nọ do wẹ, ọ na ya khian tomatoes nẹ. But I ma rẹn ọna ye ọvbehe wẹ, ọ ra ma do train ma. So, I na wẹ, I ya vbe do nọ wẹ vbe nọ ye. I don't know if you can. Esther, only the business of Tiwa, wẹ ghẹ wa. And e wa rọ. But sokpan nọ, I ma de uyinmwẹ mwẹ ma. Ah, no. Ọ do mu rre otọ ya wẹ. Ọ wa ẹsẹse, vbe I ke do tama mẹ, ah, mẹ ba kọ ọmwa ne ọ sa kan na. Ẹwu mwẹ na ta wẹ, ne uniẹn ọghe is 100% over 100. That girl, she's down to earth. Uniẹn ọghe te ọ wa gba, ẹmwẹ come out. Wẹ ma sẹ rọ na, iran ma vbe obọ, but iran kpa iwa rre mwẹ. Iran viọ uyinmwẹ nọ, because mẹ vbe gbe na gbe. Ẹ wo na dede ye vberriọ, I try nẹ, ye vbe test nẹ. She's good to go. Nọ na wẹ because wẹ wa de okay. Nọ na wẹ kobo wẹ rre nọ na, but ya vbe try again. Okay. Ya rre ya vbe. Okay. Nọ na mu rre yọ, ẹki ni wa ma. Good. Did you want to let me try it? You know how oba wo boy. You might not do me at the end of the day, I say, "Sa, sa, lelo, I don't need that, oba." Understand? So, what are the procedures? You see the pepper hot? Ah, Captain Osa. This one, Captain Osa? Yes, sir. You get farm for bypass? Yes, sir. You know what? I'll go arrest you. Ah, no worry, sir. Okay, e just dey fall like this. Na me go carry am, carry water. This one go hard. No get it. Mama City, abeg, you get 500, make me change am come. Oh, I get it. Thank you, bros. Thank you. God bless you, sir. If this work no, na wahala. You no see me here again. Ah, bros, no, you testify. You come with me. Take care. Go, sir. Wẹ se, sir. Wẹ se. Abi, mẹ ka tẹ. Ẹghẹ kherhe, ovbi ẹghẹ kherhe na ni wa rhie enu. Wa do gu mwẹ wa ni kẹkan. Do gu mwẹ wa, ẹmwẹ na wa mu owa ve. Abi, erha imẹ do mwẹ na ti kiẹki mẹ. Erha imẹ do mwẹ na ti kiẹki mẹ. Erha imẹ do ẹ. Awẹ, mẹ gua vbiẹ. Erha, wa yan wẹ nu avbiẹ vba, mẹ gua vbiẹ. Mẹ gua vbiẹ. Wa la o. A rhie la uwẹ emwi. A rhie la uwẹ emwi. A rhie la uwẹ emwi. Mẹ ka wa te ya tama otu, do ma mu ẹgba agbọn. U fẹko die owa wẹ ya, because I ma ka do rinmwian otọ ne ọ rhie wẹ gun mwẹ. I ma ka rinmwian ne ọ rhie wẹ gun mwẹ. Uwẹ ni ta na. Because imẹ sẹ mwẹ wẹ vbe I ke suẹn ẹki mwẹ na. Ọ na miẹn uwu ma mu ẹwẹ, wẹ miẹn vbe gbe ya gbe ẹbo na. Wa die owa wẹ ya. U die owa wẹ ya. I die, u die owa wẹ ya. Ya kọlọ tuẹ ni tama tuẹ wẹ, do wa die owa ya, do wa ya, because I ma yin ọtuẹn ne ọ rhie wẹ gu mwẹ. I ma yin ọtuẹn ne ọ rhie wẹ gu mwẹ. I tota gọ vbe ta vbe arẹrẹ. Ya ka kọlọ ni tama wẹ, ne ọ do rhie wẹ. Because mẹ ti do ene na kakakaka. Ne mẹ ke na die owa wẹ ya, mẹ ti do ene na. I ya ti do kaka. I ya ti do because ẹgbẹ kine, I sure wẹ wẹ nẹ. Tota ye owa wẹ. Tota ye owa wẹ. La owa, vbe I ta rhie la uwẹ emwi. A rhie la uwẹ emwi a. A rhie la uwẹ emwi a. A rhie la uwẹ emwi. Ọmọ wa rre evba. Because ya tie ọtuẹn rre, ne ọ do tama mwẹ wẹ, erriọ ọtuẹn tama wẹ, wẹ ya do ẹwa, wa ta ẹwa. Wẹ do tuẹn gbe, ọ na do, ọ na ru, enu ru, wẹ I ma rẹn nuẹn. Ọ do gu mwẹ wẹ, ete mẹ tere rre, erriọ ẹki mwẹ a wa je vberriọ. Erriọ ẹki mwẹ a je vberriọ. Uwẹ sẹ madam. Wa tama wẹ madam na, I ka, imẹ ke na ẹghẹ, I do tuẹ. La rhie obọ inu si ẹghẹ rriọ ni. Ah, baby, I dey jare. Ah, why you gonna look me like this? I don't know where you what's wrong. Oh, wow, we are not like that. You ask you. Ẹ o kini mu. I ma te miẹn wẹ vbe ọmwa dan. Ẹ wẹ ni na nọ sunu na, but de kino ke la, de kino la wẹ rre. Wẹ na khin na. Okay. I na ye ẹki vbe nẹ dia. I na wẹ ne I gha dee. I na do vbe ọyọkpọ na nọ kpo, ọ khian tomatoes. Oh, my dear sister. A ma easy, a ma easy ghẹ na. I wa do wẹ ka tama uwa vbe ẹdẹ na wẹ, ẹ dede ne uwa tama imẹ na ne iran ya ru emwi. I na wẹ I ya lovbiẹ na, I na wẹ I will definitely come up with something. So I ghi wa hiọrre na wa do wẹ, wa vbe ghe ovbi ọkhan, I ghi wa vbe ovbi ọkhan vberriọ, ọ i ke do ye secondary school, ọ do ladian, ọ ke do wẹ iran ru ẹwu na, ọ ra, ọ khian, ẹdẹ hiẹ ne ọ rhie ye university. Before you know it, husband ya do a call nẹ, esu to si do kpọ, ẹmwẹ winna obọ. So, ne ma do wẹ, I just first work ne I ya rhie ye iwinna. And the one we do, okay, do wẹ iwinna, we do tama otọ tomatoes business. The best deal. U gha miẹn emwa ni tueke tomatoes, eh? At times, a customer, mẹ na rre shade, wa ni mẹ khian dẹ, eh? Wẹ gha miẹn ẹvbo nọ do, no, no, ya patronize lady ni, eh? And by the grace of God, she's doing well. She's doing well. Iran wẹ a sẹ iran wa vbe kẹkẹ ne iran mu basket ni yẹn nẹ. Iran tobọ ẹkhin basket nẹ. Oh, excuse me. Okay, ne boy, wẹ ta ladian vbe unu na. A wẹ rhie igho ne u ya rhie girl na ye school. U ma rhie ye school na rhie tomato seller. Vbene a gu emwi na yi. But I ma nọ lazy about na. Vbe ọ ghi ru wẹ, vbe ọ nọ wẹ na, I ma understand. Ẹ wo na, okay, ne ebo ni mẹ ka hẹn. Ghe vbene u ya ta ẹre, ọ ma lazy, ọ ma wọ nọ na, erriọ struggle, erriọ okuta nọ. Wẹ khian. Vbene ọ wa miẹn igho sẹ, u na rhie girl ni suffer. He suffer. Are you telling me wẹ emwa ni khian tomatoes vbe gidi ya suffer? Jessica, they suffering? Ah, mudia, ya wẹ guan gba ọ kọlọ mwẹ, ne ọ gu mwẹ guan. Ah, wẹ na gbọdẹ na tẹ na ta, tomatoes business, good business. Hey, shut up! I ma ka ta ẹkpa. Ọrịọ. Ẹni wẹ ta unu na, wẹ tomatoes business, e business nọ. Iran ma rhie igho nẹ ne ọ ya rhie extra school. De tama rhie igho nẹ different case ni. Egbe wẹ tama nọ rhie ye high class school. Ọ ghe na zẹ iyo wẹ ne ọ ya learn tomato. Tomato business wa miẹn ege nọ rrọọ. Ege ghi rrọọ. Ege nọ rrọọ. Nu te e basket na dẹ vbe 8000. Ọ wa vbe inflate. Ọ gbọsọ dọdọ vbe. Ẹ tama mwẹ yo ẹ. No. Ẹ. Ọyọ ni aha. Wọ ẹ ba ye ya kha. Bọsẹ gu ma khian. Na so do ẹ. Ọmwa ne uwa fit a mu na na. Egbe wa gọ mwẹ. She's okay, she's fine with the business, you know. Okay, Kinebu, wẹ wa dey comfortable, wọ hin tomato si wa. What if awa na ya dekun ẹvbo ẹki? Ẹ worry, John, you leave that to me. Yeah, ti handle on. Eri mọ control. U gele ri mọ ta wa wẹ, kene wẹ na mu da mu da. Wa mẹ ti handle on ni. Ah, only business ọmwa rhọkpa na. Ọ ni ka mẹ kọda fo mẹ gie ka vbe yẹn nẹ. Eh? My sister, when a good heart, di mẹ nọ. Avbe iran ni pick avbe rubber nẹ, iran ni khin zobo. Di wa ta nẹ, no wa pick rubber ni iran. Nice business, tomatoes business, eh. Uya, ẹ sẹ mwẹ. Jessica, she need to be useful to herself. A ka vbe ku wẹ yọ wa. Ọma, sia. Ọ si ẹyin ma na ro ni gbu ẹbu. A ka wẹ yẹ vbene u ta ye ke ọla mẹ. At least, ọ ma rhie ọtẹ. You know? Ẹgbia. Ẹhẹn. Ẹ wo sẹ ne u ma ne ya rhie manage. Ne u ya rhie esu nene government school. Ẹhẹn. Wa ta lọ ji vbe dọ. Ẹhẹn, manage, eba khian rhie manage. I wẹ na rhie ọmwa ye government school, wẹ hẹ o. Ugbẹn u bọ kọ yọ ẹko nẹ vbe ọ rhie ye private. Ai, rhie nene government school. Ọ rhie yọ. Ai. Mẹ mẹ nu wẹ ṣe wọ. Ye, ye, wọ, ẹ o. Na, ọ rre owẹ, ọ dey comfortable vbe. No, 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 no. Mama, ma dey comfortable. That girl is suffering. Mom, ah, wẹ rhie. She's not suffering at all. She's not suffering. Rhoda, ọ rhie gha ẹse. Emwa eso rọ nọ ke tomatoes na na miẹn wọ pay house rent. You know, owa nọ pay nọ live here is free. Ẹ yo feed egbe. At times, ọ vbe khian vbe the transport. Imagine, yeah. You know, she's fine. But again, na wa Canada fun wẹ rhie comfort ni. Eh? Ọ rhie comfort ni, wa unu wa mu again agbọn ria. I think she's comfortable. But wa ghẹ vberriọ. Wọn no ma na hear tomatoes then also na. My sister, see, Alpha, uwẹ dẹrẹ ọna ne ma na calculate 50,000 naira ye government school. Okay, 550. We go out that day, we come spend 150. I spend 150, okay, 350. Alpha na. Meaning? Ah, no go out now. Okay, can you marry me now? Wait, on top my money. Now you dey calculate expenses for me. I no understand why we dey here. No be more calculate am together. Oh, point of correction, I have my wife. Then ma koko joy. Rhunmwuda igho ni ma lu, ọ ma sẹ 30,000, maybe ye kevbe wa la awọ ni. Wẹ ma tie. Ye wọ wa calculate igho. Wẹ ma tie. Just imagine. See your money. Igho. Àwọn ẹ̀gà ìnà igho ni wọ ya ye get it. No, no, me, my dear friend. Wo ya. No, me, my dear friend. Me, my dear friend, ìwọ. Dọghe nọ, ìwọ. Ẹ kú ẹ mú. Ine ye gbe a. Wa pẹ sẹsẹsẹ ye mi igho ni. Okay, what if I buy na ìnà ẹ bá pẹ bọ? Since ọ ma je school. Igho, igho. Wọ ya ẹ wọ ma je school. Babe, na wa for go. On top person money, na you just dey calculate bill. Babe, I don't understand o. Which one be on top person money? No dey carry am say na your money. On top our money. No be all of us dey here wey dey arrange that thing. If that money matter, na e come be your own. I no dey, no dey. Babe, I no calculate anything for your money wey you dey do your own. Eh? You no calculate, but me no dey bring come out. Abeg, make you bring money, make we take come outside. He wey dey talk so, we ma hear. Don't you ever. Ọgbẹ 10,000 naira. Àwẹ̀rí ẹ̀ bá, ọgbọ 10,000 naira. Ọmọ sẹ 10,000. Ọmọ sẹ 8,000. Wetin dey your hand, ọmọ sẹ 8,000. Tile. Baby, you no collect that kind money. Yeah, na your money. Tell them to collect that kind money. Make you calm down. Make bring the money, make. Why you go bring the money? Make you calm down. You man, na just one wey dey with you now. Na your money. Make you calm down. If my dear sister, see me o. You don see this kind thing before? David, my dear sister, why you dey call my dear sister? My dear sister. Oh, you sorry, go na your dear sister. Why you dey call? Ọ̀nà máa sọ̀rọ̀ ní sẹ̀sọ́ ni máa nà. La no dey dey go no dey belle. No club now. You must go, and na normal. Outing we must. I trust you. The way you are going about collect this one. Eh, oh, no talk this one. No talk this one. Come again. I no fit collect this one. I tell you, no, no, eh, greedy man, be your wife. Honestly. You both are too greedy. My dear sister. Hey, don't tear me, don't tear me. I'm not your dear sister. Yeah. Why can't you hear your, don't you ever, why would you? Oh, Father, why you, why you want to have a man? Why they don't even have a man or why, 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 Me don do for you. I don't like that talk. Where shall I go? You know there, why say me no more, no, I bring the money come. Me don do. Yes, enjoy no. I tell you, where did they so you were arguing me out? You know, ma. They no wa. You go wa. Let me go wa. Ma ju e de ni a talk when ma make a round. I'm not surprised. Anything. Even though I no give another person. No be two people, na three people. E don do now, you don pay for that kind place for her now. Abuwa, no disturb that woman. Okay, this time I no reach my hand now. No talk. Me, I no let me talk. Abuwa, no talk. Abuwa. Sister, get move there, water, man, send na, yan, get back. Sister. Okay, I get a little baggy so. When you go to ground, you need a bag, you need a ground, you are here pure water. Maybe you go to Obeko, then you have a year, have a year, come right now. You put a maybe here. Yeah, get, I know, they have no how to do it. Sister, only man, the baby, you know, sister, only man, the young, young, the only man, the baby, don't worry. Who care pure water? Who care about the fire? No, I can buy no. Abi ọkpa nọ, do vẹ nọ tua yi. La miẹn nu die igho ba. Iyọmọ yẹ mẹ nọ die. Tẹmi ye, iyọmọ yẹ mẹ wẹ nọ. Ye fi ẹsẹ o. Cold water. Buy your pure water, very cold. Pure water. Pure water, very cold. Buy your pure water, very cold. So you no buy water? Pure water. Pure water. Buy your water, very cold. Maybe water. Bring water. How many? Give me one. Pure water. Give me one. 20 naira. Pure water. Thank you, ma. Yes, ma. I don sell my own. Vbe a ye ẹse o, sister. Hey, sister. O, okhuo ni, ọ ma da nọ. Ah, ọsọnọ. Ọ miẹn eki ne ọ ya mwẹ do vbe na, sister. Ọsọnọ, o mẹ gbọn. Mẹ vba se store, ma zẹ mudia, e customer ma ka bọ bun nọ rre vberriọ. Otu mwẹ ghe otọ yan do ya vbe tomatoes yan ya lele. Ota ma ẹsẹ, ẹ gha baba wa tie mwẹ wẹ, ebe ne I ya ye na nian, e customer ma rre, ẹki ẹrọ, I ghẹ gu irẹn, ne mẹ do a hin pure water rre. Wẹ? Ẹna, I na tama ẹna wẹ, ẹ pure water, uwẹ ni do wan na, uwẹ ni do hin emwi, ọ wẹ ne mẹ shut up, ọ wẹ kiẹkiẹ ya hin, I hin pure water, I hin tomatoes, dẹ kie ya hin. E pure water hin, hin silver rre emwa na, sister, egbe ya khian mwẹ, ya khian mwẹ, sister. Ah, ukọn gbe sha. Ah, uwa ko, ukọn de wa. Ẹ wo, emwi ne imẹ rhie uwẹ ne uwẹ ya ru is tomatoes. Wẹ ne u ya lẹ na hin. Then ọ ma do mu e pure water ne uwẹ ya hin, ọ na gele ya hin. Okay, mi do wi hian do, no do so agbe, mẹ ma, ẹ ma. No do so agbe ẹ. Ẹ wo, a na gele wẹ na ta, iran ti gbe uwẹ. Eh? Sister, mẹ tama wẹ ghe ne ọ mwẹ, ne ọ na bu enu ya gu ẹgu, ya da. Ẹ, ọ ghi yẹn ni, ọ ghi yẹn ni wa rre one side, but uwẹ gele wa zua. Sister, ọ ghe vberriọ na. Because u ma zua, eh? U ma ti iran die owa, u hin pure water. Sister, mẹ ma give pure water ne ya hin dẹ, wẹ do a give pure water ne u bu iran die owa. U na gele ya hin pure water, nene igho vbo na. Ọ guẹ na, I ti hin mi pure water viọ nẹ. Ọ guẹ na, I na rhie igho nẹ, wẹ imẹ hiẹn, hiẹn kisi. Iran ka bọ dẹ nene pure water. Iye. Sister, I ghi zẹ khian pure water, e ma rush e. Iye o, iye o, imẹ mwẹ grace pure water, sister. Maybe ya pure water yan, ọ ma sẹ one, ọ ma sẹ 5 minutes, pure water fo nẹ, sister. Inu bag wẹ khian nẹ. Ọ sẹ seven bag ni khian vbe nana. Cover wa sota na. Haba, sister. That's right. Iran wa rush e, pure water, pure water. Calm down, calm down. Again, run, abi? Sister, mẹ deghẹ rọ, ihin igho ye nẹ. No problem, wẹ worry. Ọ play fast one on me. Eni mẹ je na, iran mu mẹ ye ẹko wan. Ewa la rre evba, ihin, isi irẹn ma si mẹ hẹ. La wa ne u ya rrie evbare. Eh? U wa hin seven bags of pure water hin ọmwa vbe like free. U ma deghẹ rọ, deghẹ rọ, eh? U wẹ egbe je evba ni o, ọ ma da. A ti mẹ de bu ẹre ya wọn nẹ. U wẹ egbe je evba ni o. Trust wẹ, sister. I na mu bu ẹre. Ọ ma da nọ, ọ ma da. La wa ne u ya rrie evbare. Awọ vbe uwẹ, a hin nene pure water ne gbe wẹ ne u rhie the money. Money hin ne gbe wẹ, sister, stress gbe wẹ. For what? Sister, kun egbe. Wa hin seven bags under 3 hours. Just imagine. Ah, no. Seven bags of pure water. I don tell you wẹ irẹn vbe grace pure water. Ah, this can be lucrative.